Öksürük ne zaman tehlikelidir? Öksürük yeni başlayan solunum yolu hastalığı varlığında beraberinde nefes darlığı bulguları varsa tehlikelidir. Peki nedir bu nefes darlığı bulguları? Bu belirti ve bulguların başlıcaları sık ve hızlı nefes alıp verme, göğüs kafesinin nefes alıp verirken belirgin şekilde inip kalkması ve göğüs kafesini saran derinin kaburgalar arasındaki boşluklara sık sık girip çıkmasıdır. Ayrıca bu zorlayıcı duruma dudaklarda morarma, göğüs kafesinden gelen hırıltı sesi eşlik edebilir. Bazen bebekler ya da çocuklar sık nefes alıp vermeden ya da nefes darlığından dolayı ses çıkaramaz ya da kelimeleri birleştirip konuşamazlar. 3 aylıktan küçük bebeklerde öksürükler arka arkaya tutuyorsa, dakikalarca devam ediyorsa, nefes darlığı bulguları olmasa bile muayene ettirilmelidirler. Ayrıca öksüren küçük çocuklarda iştahsızlık, beslenememe gibi bir durum varsa bu da tehlike işareti olabilir. Acilen hekim değerlendirilmesine başvurulmalıdır. Tüm çocuklarımıza öksürükten uzak, sağlıklı günler dileğiyle.